Mared dwi cydlynydd datblygu'r celfyddydau yn Pontio, a fi sy'n rhedeg y prosiect Blas. Blas ydi prosiect ymgysylltu celfyddydol yma ym Mangor, a bwriad ni yma ydi wneud yn siŵr bod pob un unigolyn, diolch pwy ydyn nhw, yn cael cyfle I flasu celfyddydau, a gobeithio bod hwnna'n helpu nhw o ran hyder, iechyd a lles, a hefyd bod ni'n rhannu y diwylliant Cymreig efo pobl, ond hefyd yn dysgu am yr holl diwylliannau eraill sy'n byw yma ym Mangor a thu hwnt. Dwi'n mynd pob wythnos oherwydd. Mae'n just lle really dda I pobl fel fi I just cael gadael popeth y mawr a just cael hwyl. Y rheswm dwi'n dod I Blas yw practisio Cymraeg hefo ffrindiau a dwi'n just gallu actio lot better nawr. Fel arfer, da ni'n chwarae gema a da ni'n neb y bynnag sy'n ni'n hapus. Mae'n anhygoel tha, sut mae Mared yn neud pobl teimlo. Dos am ysgyrn hunanol yn corff hi. Gweld y ffordd mae'n gweithio, mae'n andros o arbennig. Mae gymaint o bobl yn yr ardal yma, mae'n gorfod lot fawr o barch tuag ati. Dwi'n mor lwcus bod fi'n cael dysgu'r diwylliannau gwahanol yma a clywed y straeon gwahanol yma. Dwi'n teimlo fatha bod fi efo set ffantastig I weld y byd.